Assalamualaikum guys, gimana kabarnya? Nah, gua mau makan siang, mukbang besar lagi guys. Dan gua sekarang mau mukbang soto khas Bogor guys. Nah, ini khas Bogor ini apa namanya, soto ini ada di bahannya itu ada mie, terus ada tomat, terus daging sapi, terus ada tetelan juga, terus ada apa namanya, bihunnya juga, ada tomat juga guys. Nah, makan soto kalau nggak pakai kerupuk guys kurang afdol. Terus kita ada nasi juga. Nah, minumannya jeruk hangat kesukaan gua. Nah, ini sambal asinan sama jeruk nipis. Kita pakai jeruk nipis biar seger guys. Waduh guys, nyemplung guys. Apa pak, belum. Kita kasih asinan guys, biar tambah wangi guys. Biasanya kalau asin ini lengkap sebagai berkata wangi gitu guys. Kita kasih sambal. Sambalnya lumayan pedas guys. Let's go. Gas tangannya guys. Oke, kita santap guys. Mukbang besar lagi guys. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap guys. Yang gua suka ini kuahnya guys. Kalau soto Bogor itu kuahnya mantap banget. Ajib. Asinnya pas, pedasnya pas, wanginya pas. Mantap. Soto Bogor, kopi Bogor, mantap. Ini apa lagi? Nah, ini tetelan kikilnya guys. Mantap banget. Mantap. Asinnya pas, pedasnya pas, wanginya pas, segarnya pas. Soto ini khas Bogor, luar biasa. Mantap. Yang bikin segar ini guys, untuk menjaga imun. Mantap. Kuliner Indonesia memang is the best. Mantap dah. Kalian pasti ngecas kan? Buat tahu pasti ngecas. Karena enak guys. Luar biasa guys. Ini bihun daun kol
Ada cabai rawit juga guys. Nah, kalau ini kenapa ditotal ya? Mantap, luar biasa. Dekat lagi guys. Luar biasa. Mantap ya. Coba lagi guys. Luar biasa. Enak guys, lahap. Seruput lagi. Tahan. Siap. Habis guys. Mantap. Abe, saat kami Hasbogor is the best. Sampai ketemu lagi di konten gua yang berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.